Breaking news, Malaysiar mazé asó de báiyain ókkol, dórattu basi támano hoddún hoilé video ibá tuáñra hámaká fúniba, ibáre zor fore fán share goríba, fura Malaysiar hár uggwá Rohingyar hañsé foóñse fán beci zoruri ki hóbor de onora zani fariba. Ar dui lombor mazé ekkán hóbor, Zafar Ahmod Abdul Gonir ekkán foto loiyóre ekkán banner Malaysiar beca beci media ókkolor mazé hóbor share gorédde dahá zar. E decór media ókkole beca beci Rohingya ókkole báiyain de añár hañsé mani sual gorér yiánor babote. Toi añí onoráre inor babote, duniyanor babote zanaiyum. Te aziya tarík óilde 23 tarík August 2026, aziya din óilde roibar. Toi foila cúruttu ziyán niki hóbor asé, yián beci zoruri, keén zoruri yián hoddé hoilé báiyain ól, Malaysiar Kelantanor ziyán niki Tanah Merah hoiyére asé, Tanah Merah mazé ekkán dipu tahanan immigration ziyán niki asé, ziyánor mazé beca beci Rohingya asé, ín baade aró oinno oinno decítta manúic ókkol asé. Toi ki hoiyé de hoddé hoilé, Kelantanor Kota Baruttu hóbor yián publish óiye, Kelantanor fulicor boro zibá niki Ketua Polis Kelantan Datu Muhammad Yusuf Mamat hoi zibá asé, íbar torfóttu aziya Malaysiar media mazé aiyóre official kessú hotá elan goijjé de kiyén hoilé, fura Malaysia decór zeduggún niki Malaysiar negiri Kelantan hoddé yiánottu baáir de oinno oinno negiri adde Thailandor kúle aza gorí de zedún rasta ókkol asé, bekkúnore tight fit goríyore ítara control goijjé en hoiyé. Kiyólla goijjé de hoddé hoilé, 10 zon hañsé hañsé Malaysiar dipu tahanan ziyán niki Tanah Merah asé, Tanah Merahttu 10 hañsé hañsé kodi ókkol, mani ziyólor manúic ókkol endilla dáiye goi. Ziínor mazé Rohingya asé, onora tuli buzí fariba. Te ítara ziín niki manúic ókkol dáiye goi hoidde asé 10 zon, íinor mazé háñt zon óilde Thailandor manúic. Buijjó né? Ar tin zon ziín niki baki asé, íinor mazé ek zon óilde Indonesiar, ek zon Bangladecítta, ek zon óilde ethnic Rohingya. Rohingya sirif ek zon éçe. Lekin kiyólla ek zonor zoriya keén óibo de onoráre añí yián lastottu hoiyúm, age éçe hoiyé de ín hoi. Toi yar baade ítara 10 zon ín ziyólottu dáiye goi de ítarattú háil bazu asé en hoiyé. Mesalor toror uore onora éçe fotór mazé dekódde ya endilla ariya, buzí faijjó né? Ítara ziín niki morotfuain 10 zon dáiye goi hoidde asé, ítara endilla háil rongor bazu onora éçe dekódde, endilla bazu gat diyé, mani Malaysiar dipu tahananor. Ar morotfuain ín bekkún matá zibá asé íba eraiya thákuri, añárar hotá mazé hoitó sadde hoilé, buijjó né? Ar ítara dáiye goi de endilla aziya guzori goi de fuaittar thaim 3 baijjé de, étunor mazé ítara entu dipu tahananottu dáiye goi en hoiyé. Ar ítara 10 zon íinoré beca beci thim ókkol miliyóre endilla Malaysiar Kelantanor fulic baade aró oinno oinno dhoilla borilla departmente ítarare zaga bazar mazé tuar, yar baade ar sáñte sáñte zeduggún niki bordari elaka ókkol asé, Kelantanottu baáir de, baár decót ók yáto oinno negiri mazé ók, bekkúnoré tight fit control goijjé en hoiyé. Especially Malaysiar Kelantanor ziyán niki Rantau Panjang hoó de asé, yíanor bordari elaka ókkolore. Te yar baade báiyain ól, ar ítara ziín niki morotfuain hoó de asé yá, ítarare zodi honó ki honó zagar mazé dekké den hoddé hoilé, awam pablik ókkolore hoiyé den ki hoddé hoilé, endilla ítara moói ziín niki asé, ítarare endilla hókumotor hañsé foóñsai dibolla, nize baze dóriyore hókumote ítara, mani awam pablik ókkolore ítarar uore át-tát notulíbolla, ze honó kismor kanuni karwai nogolíbo. Ín awam pablik ókkole honó kanuni karwai gorí nofaré. Luwat faliyan hoilé ziyólot tuka dai asé, hé dui dai marfit dhoilla borilla ziín niki goré de asé. Endilla mani hát notulíbolla mana óiye awam pablik ókkolore, bolke ítarare dóriyore hókumotor hañsé, fulicor hañsé gosái dibolla hoiyóre endilla balai fulicor nombor ókkol diyé de asé. Ín aile dóriyore huá noforer, buijjó niya? Toi ehón añárattú zoruri ki óiye den hoddé hoilé báiyain ól, Malaysiar Kelantanor mazé hár ekkán zagar mazé Rohingya ókkol asó hoi faro. Toi ya ek zon dáiye goi de íte ziyólottu dáiye goi. Endilla, ar dui lombor mazé hotá óilde ziín niki matá tata eraiya tháku maku mikká hoddún añárar bútore báiyain táiyain asó, especially, buijjó niya? Endilla manúic ókkol agor zodi hawas fára nái den hoddé hoilé toi te yiántu hamot tamot za bondó goró, góttu nela gola bondó goró, buijjó niya? Toi yar baade Malaysiar baáror oinno oinno negiri ókkolottu Kelantanor mazé aá bondó goró. Buzí faijjó niya? Kiyólla en hoddé hoilé, uite ek zon dáiye goi de, íte ek zon Rohingya íte, buijjó niya? Óite fare ítar dáha dáha ítare sek goríbo de, aró boóut zagar mazé boóut zoinor uore doicá olaibó, buijjó niya? Te étolla bóliyore zoruri ín. Ar yar baade farodde no hoilé toitte aza faza yiántu ín ham ín no goríbolla kiyólla. Hókum 10 zon zodi ítara dáiye den hoilé, 10 zon íinoré zetún tuai baáin no goré, etún ítara sek goríbo zaga zaga mazé zaiyóre, buijjó né, demak holaiye buzí faro. Toi étolla bóliyoré ar ziín niki gair kanuni manúic ódden hoilé, ítararé zaga yó no don, tuáñrattú bicí zoruri mone hoilé nizor koum óileyo. Buijjó né, kobí kobar kiyólla hoilé, zaré tuñí ekzonoré basaibálla tuñí kucíc goríba, íte ekzonor zoriya tuñí nize baziba, oinno oinno manúic ó baziba. Buijjó niya? Agor zodi zaga motafek foóñsai di no faro den hoilé taráre modot no goríba, baçir mazé hoitó saádde hoilé endilla wa. Buzí faillá niya? Kiyólla en hoódde hoilé yar age endilla kessú mamala óilde asé. Buijjó niya? Aññí guni lamba kaháni kano zaidde dóro, ekzonor zoriya, duizonor zoriya, boóut manúic endilla taátor tolat giyé goi de asé. Buijjó né? Toi aññí lamba gorí aró hobolla no sair. Yar baade dusra hóbor ziyán asé, yián óilde ekkán benor, benor mazé Zafor Ahmod Abdul Goni hóde íbar fotó lagai di baade, íbare gal sairé lati marer de endilla miki ekkán fotó lagai diyóre, zaga baza mazé ítara fotó ókkol mari mari Malaysiar midiya ókkolor mazé aza faza gorédde onora dekór. Beci bái inde sual gorér, hóbor yián foru dóra social media mazé publish óiye cúkkurbar dóra dóriyoré. Toi añáttu thaim nai, aññí buzái di no fari, ar beci bái inde sual gorór. Toi ehón hotá óilde kiyán hoilé, Malaysiar Kuala Terengganur zibá niki fulicor boro asé, Assistant Commissioner Azli Mohammad Nur hódde íbar torfóttu Malaysiar midiya ókkolóre ki zanaiyé den hoddé hoilé, endilla Malaysiar Kelantanor, sorry, Malaysiar Terengganur fulicor hañsé endilla uggúa riport zanaiyé, riport zanoiya zibá asé íba óilde uggúa Rohingya morotfua. Kiyólla riport zanaiyé den hoddé hoilé, Malaysiar decítta mani Terengganur ítara táke de zaga yíanor, hodún molai ókkol hoyekzon mili baade ítara e Rohingya hoidde uggúa femili ítarar góror mazé giyé. Ítara ziyán niki bára gorí táke de gór asé, yían óilde Kampung Kubang Parit hoiyóre ziyán niki asé, yíanor mazé goto cómbaror din. Toi e Rohingya femili íbar mazé zai baade, e decítta hodún molai ókkol hoyekzon zai hoiyé de, hóde gór yían sáriyoré fara yíanottú hóde sót táite zagói en hoiyóre ítare warning diyé bóli. Toi étolla bóliyoré Rohingya bái íbar torfóttu zaiyóre fulicoré mani añáre fólana tara aiyóre dómki diyé, dómk diyé, añáttu dhor lager, aññí hófor mazé así, añár fuaindór uore, añár uore, añár femili uore hótara foóñsaibo, en hoiyóre aññí riport zanaibólla aiccí de en hoiyóre íbar torfóttu hoiyé. Ar zibá niki Rohingya morotfua riport zanaibólla giyé hoddé asé, íbar nam bóle Hácimutullah, bafor nam óilde Abdul Alam. Buijjó niya? Boic óilde 29 bosór. Íte zaiyóre riport zanaiyé de ziyán asé, yían óilde Balai Fulic Cabang Tiga hoiyóre ziyán niki asé, e yíanor mazé. Toi ar aró morotfua zibá asé, Rohingya morotfua, íbaye zibá riport zanaibólla giyé de asé eriya, íbaye endilla sódor inna bildingor gór duar bañdar ham tam goríyoré honó boitta táke de eriya, zindigi guzare de eriya. Toi ar íbaye ziyán niki góror mazé táke de asé, yíanor mazé endilla e decítta bóle nozon morotfuain ítara edin giyél de. Toi mani roibaijja din niya, cómbaror dinor raitta, endilla raitor ítara 9 baze 15 minit óiye de, etunor mazé ítara ín mani giya goijjé de eriya, buijjó né? Mani zaiyóre hoiyé goi de eriya. Toi zinor mazé ítara nozon hañsé asé, zin niki morotfuain hoidde asé, ínor mazé endilla uggúa morotfua yó asé, zaga yíanor farar, ítara miliyóre endilla gorí giyé en hoiyé. Ar ítara zai baade mani fua ítara hoiyé de warning diyé de, úñciyar diyé de eriya. Hóde tui ar de tor beçi, tor fuain suain, hóde fara yíanottú, gór yíanottú neeliyóre hárattú hára zagói en hoiyóre bóle ítare mani dómk diyé goi. Buijjó niya? Toi yíanolla bóliyoré fua íbaye mani ki nohó yían eriyóre zaibálla nosá, kiyólla zaga yíanor mazé íte táke de bicí deri foijjontor. Ar íte yonor kaát loiyóre táke, gór yíanoré bára gorí táke de aziyattú 6 bosór age dóra dóriyoré táke. Ar gór yíanoré íte bára goré de mani dam óilde 450 ek mace. E decítta maincór gór eriya, buijjó né? Toi háir zene bók, zibá niki morotfua hoidde asé yá, íba loiyóre gór yíanor zibá niki malik asé, e decítta molai, ítara dunizon miliyóre endilla Balai Fulicor mazé zaiyóre, mani ítara bisar diyé goi de, táke ítara dhorot hófor mazé asé. Te ar fulicor torfóttu no endilla yíanor babote aijjó foijjonto honó kisímor honó ekcen loiyé de endilla nái, yáni honó kes kúille de endilla nái, yían hoiyé, yían hoiyé. Yar baade, mani cómbaror din zedin hóbor yían, mani cúkkurbaror din zedin hóbor yían nelail de asé, mani edin mani hoiyé de ítara mani aijjó kes no kúle, óite fare goto haliya kúlile kúlit fare, aziya kúlile kúlit fare, yían to honó hoi no fari. Hóbor nelail de thaimor hotá hoidde aññí, buijjó niya? Toi ar ítarar torfóttu hoitó saádde kiyén hoddé hoilé, kiyólla ítara zaiyóre Rohingya ókkolóre ín gorér en hoddé hoilé, mani farattú bair gorí der en hoddé hoilé, toi wajá mani e decítta maincé hoddé, Yiántu hoek din age Malaysiar kemamánor mazé kessú mamala óiye dé onora hoi faro, buijjó né? Yar baade endilla aró ziyán niki Duriang Burung, yar baade Kubang Parit hoiyóre ziyán niki asé, yíanor mazé kessú mamala óiye dé asé, Rohingya loiyóre. Toi bout báinde hoi faribá, bout báinde hoi no faribá diyé táibo. Añí barir mazé hoitó saidde hoilé, aijjattu hoek din age endilla uggúa de híta fol maiyafuaré sair fañs Rohingya miliyóre burai goijjé hoi ziyán niki tuhumot lagaiyé, kes ziyán niki asé yían sabut no. Mani, sabut no óon hoddé hoilé ítara no goré, maiyafua íba yó ítararé no, foila bazaileyó, fulicor torfóttu bálai fulicor mazé zaiyóre zehón bálai gorí íbaré investigation goijjé, maiyafua íba yé, ziyán niki foila bazail de asé ítararé bazai dinla dehá no za. Buijjó né? Yar baade aró mamala, aró oinno oinno hokkán mamala óiye dé asé Terenganor mazé, yiántu Rohingyar halot gorom óiye dé thaim inot. Aró ekkán mamala ki óiye hoilé uggúa Rohingyaye gari solaiyóre, ede híte uggúa molairé yó mari félaiye. Buijjó né? Rohingyaye gari solai, ede híte kanuni uggúa molairé mari félaiye dé, ze molairé mari félaiye hoiddé asé, ítattu guri guri uggúa duwá fuain ó asé, beçittú cóm hoó diyó endilla fúna giyé. Buijjó né? Tuáñra nizeré nize báfo, aziya zodi e mola ítar zagar mazé tuñí nize óite, yáto tuñí nizor uggúa bái óito, tuáñr báiyorttu guri, mani guri guri uggúa duwá fuain asé, beçittú gaa mazé hámilo. Buijjó né? Mari félai den hoilé hondilla laibo tuáñttú, tuñí nizeré nize buzó. Ar hotá yián buzá foré dé ki, añára Rohingya koume hoó dé, añára hoó dé keén goittám, ham za foré, en gora foré, un gora foré, bozone bor dile hoó dé thík asé. Kan, hár ekkán decót din rule zibá niki policy ókkol asé, íin loiyóre sole dé, emotion loiyóre sole dé no, fet furani loi sole dé no. Hár ekkán decór mazé kanun asé, kanun hoó din manibolla. Ehón hotá hoitó saidde kiyén hoilé, ede híte uggúa molaye zodi dhuc mari mari félaiye den hoddé hoilé, insurance ottu thiañ fai ítara. Mesal dóro, dóro ne, uggúa molaye añáre dhuc maijje, dóro añí mori giyí goi, añí molai ói baad de híte ói. Buijjó niya? Molai zibáye dhuc maijje de asé, íte ziyán gari solar yáto cycle solar, yíanor mazé road tax asé, insurance asé, bekkún asé. Buijjó niya? Toi insurance company zibá asé, insurance company r torfóttu, zibá niki gali goijjé de asé, yáni añáre maijjé de, dhuc mari mari félaiye, añár gari nuksan goijjé, insurance company ttu ki dibo? Muazza dibo family re. Ya ze Rohingya mari félaiye de asé, ítattu ki insurance asé, ítattu ki road tax asé, ítattu ki asé? Kessú nai. Ítattu zekkán iyonor card fára asé, yían loiyóre ekkán SIM card uddá kini no fare de eddur. Toi ei báiye zodi dhuc mari mari félaiye den hoddé hoilé ze molai uwattu guri guri uggúa duwá fuain baade beçittú hámilo en hoiyé de endilla mikká fúna giyé. Toi e maiyafua íbar ar íbar guri guri masum bacca ókkol inor zindigi hondilla óibo tuáñra nizeré nize buzó. Buijjó né? Aziya zodi mari félaiye ri thík asé, íba zodi uggúa molaiye ede híte maincé kanuni maincé maitto, homossom utar zindigigán nuaileyó kessú insurance company ttu muazza faito, ze muazza gín loiyóre e mori giyé goi de molai zibá asé ítar fuzi aindólla homossom fonna tonna uainiyan foribólla kessú hossa óile faito. Yar dhuc mari maroiya zibá asé íba óilde uggúa Rohingya gair kanuni koum. Buijjó né? Iyonor card tákileyó onora hoi faro iyonor card ore kanuni document hísabe hókumote no gone. Aziya kanuni document óito passport or dóilla, tuñí ham horos ó gorí faittá, lora sora ó gorí faittá, ziyán mone hoó yían kini ó faittá. Buijjó né? Te lekin aziya maroiya zibá asé, íba endilla gorónor zoriya hondilla mamala óiye. Te hoitó saidde bái, enol endilla hodún mamala ókkol Malaysia mazé halot ókkol gorom óiye de thaimor mazé, dóilla boreilla hosúr ókkol añárar Rohingya koumot uwádde, Rohingyar nam bisedde ziín hodún manúic asé, hon hon koum hon de híta hoi faro onora. Ítarattú golti ókkol neeli aiyér. Ar ede híta maincé guccá ziín bekkún asé, ín bekkún Rohingya koumor uore tuler, onora dekór, utaler, buijjó né? Toi étalla beci zoruri, buijjó né? Beci zoruri ze tará niki gairot sára maincór fuain asó, aziya turar zoriya, kessú maincé gorónor zoriya, bekosúr manúic ziín niki asé, hosúr ítarar uore zargói. Buijjó né? Ar hás goríyoré ziín niki Akkiyafor elakar manúic asó, tuáñralla aññí eggúa video loiyóre aiccúm mumikká. Tuáñra ken ki, ken ken hálot ókkol goródde loiyóre aiccúm mumikká to, buijjó né? Hone gorér, hás zoriya ken kenor, ar tuáñra ki ki hosúri ókkol goródde. Buijjó né? Aññí hone elaka forók goríyoré hotá hoóidde no. Lekin yiántu hodún beci report ókkol faa giyé de asé, ín hon taráttu neeli aiyé de, hon dóilla maincóttu aiyé de, aññí loiyóre aiccúm mumikká to. Buijjó né? Te háir bái, enol aññí eddur mazé céc gorí dir. Toi Terenganor ziyán niki Zafar Ahmod Abdul Gonir beénor loraiyóre goródde asé, asól mazé íbar fothó dileyó Rohingya koumoré baáir ói zaibólla goi, Rohingya koumoré nosaá de, dhoilla bodhoilla, íinor babote hoódde. Buijjó né? Hono íbaré hoódde no, hosúri hono íbaye goijjé de no. Goróiyaye gorér, mani Zafor hoódde íba ekká Rohingya koumolla awas tawas tulé Malaysiar mazé, buijjó né, mesal dóro edin 5000 hañsé hañsé Rohingya koumoré bair gorí dibolla hoil. Te Zafor tará endilla aró bicí maincé awas tulíl, yáni Rohingya ókkol zodi e thaimor mazé dec ín fosá den hoilé Bormat aijjó endilla hálot foida no Bormar decor mazé, ze zagattú ítara zulum háiyore aiccé, ítara zodi wafes bek de den hoilé, ítararé abbar ódore Bormar zalem hókumote ítararé mari félaibo, en goríbo, on goríbo, en hoilde. Te endilla aró yar age bicí awas ókkol tullí de asé. Te ede híta maincé kobi kobar Rohingya koumoré target goríbar somot Zafor hoódde íbaré dóriyoré endilla gorí de eriba. Háir, acá gorí onora buzí faijjó. Assalamu alaikum.